Ziangtin kan tuah len ṭha pei ti na ruat, Sultan Amir Khan? Pawl sawm dingah cun nitlaknak lam Russia pawl khi rem na ti lo maw? Lamlam. Sultan Amir Khan, nang in in uk lo. Zohman ka rak thlah lo ding. Russia cu maw, kannih Kazakh khal in kan zalennak kan thlah cuang lo ding pi. Mi ralṭha na si ko nain ṭanrual dan kan ngaihtuah a ṭul. Culole Kazakh miphun hi a hloral ta ding. Kan theihnghilh lo dingmi cu kan mipi pawl ih phuan ciami kha. Kan zum lo. Zum lo. Gohar. Mansur, na it zo maw si? Ai. Thu lo sim ding ka nei. Ka thin a kekkuai zik. Zan khalah ka it ṭha thei lo. Ziang si maw ka cang? Tuihlan ah hivek ka tong dah lo. Cucu ziang na cang? Ka lungmit. Vansang ihsin hnuailam vun zoh vek a si. Ka fiang. Ka thei dah bang. Ngaizawng ka nei ti vek ti lala hlah maw? A si ngai maw? Hi. Si e. Hivek hi thu ngaingai maw si? Tuiṭum cu na van nei hram pei cu. Pepo kan to ṭum ah a dungah ka um ih a mit ti vek a sam tla. Gohar cu a rak mawi tak si, ziangah lehlam ka rak theithiam lo lilo. Aw, cu na ngaizawng ve tinak si maw? In poi maw, sayapa? Erali ka hawl hmu lo i. Nangmah lawng si ka lo biak tum. Harsatnak kan tong lala. Kan hruaitu pawl in ṭangrual khawm dingah an lungrual thei hai lo. Fekte ih ding ding sawn kha khatlam khatlam in an dir aw hai. Nauhak na si nawn lo ih kan mipi pawl ih aihramnak au aw hi na san a cu thlang. Na sim dik nasa, sayapa. Rapthlak tuk, rapthlak tuk. A bawipa hrang rapthlak tuk. Naute kha rak thi lo pi. Ka lalpa, thuthang rapthlak ka dong. Aw, nelrawn uktu. Ka bawipa le i kilhimtu, na fimnak cun ramri a nei lo. Kum reipi na lal lai ding. An sim ciami naute kha a nungdam lai. Na thah a ṭul. Na thah lo le sun kha zan ah an cang ding ih van arsi khal an mit thluh ding. Cuih zan thim ahcun kan thi thluh ding. Ziangso kan tuah ding, ka lalpa? Gaza pawl ih sim ciami cu a famkim zo si hi. Pa, ziangtikah so na ra kir ding? Turkestan ka neh hnuah cun an sim ciami naute cu ka hawl ding. Muncho hi ka hmuh tanak a va rei ve. A rak ṭhang tuk. Si e, kan zaten kan ṭhang si. Hi nangmai ta. Pe phaw ka sin rak thlau hi. Nangmah kul sawn awla. Ka thei lo ding. Ziangah maw? Eralin a lo uar ih. Thei si. Ka unau vek an si ka ruat. Kei khalin ka ruat ve ko. Rel ngaihnak khal ka thei lo. Zianghman rel ṭul lo. Ai, flag dum, Dzungar pawl an si khi ka va feh ding. Bawipa, kilhim hram aw. Dzungar ralkap pawl in Turkestan an ra sim, kan ram an ra timang thluh. Mipa pawl an that ih nunau pawl sal ah an kai. Turkestan khuadawl an balnak ding rei lo te lawng a duh thlang. Turkestan hi ral kut ah pe thei kan si lo. Kan thih lo phawt cun khuapi hi kan din leh sal ding. Tu kan ngaihtuah ding cu ziangtin mipi kan run suak ding ti hi si. Na fapa pitling zo ih Amai caan a kim thlang. Kan miphun pawl ṭangrual ding ih in finkhawmtu kan ṭul. Ka fapa cu in hmuh thlang aw. Cuih ni cu a thleng mai ding, thinsau tein hngak aw. Raldonak ah na theithiam mai ding. Ka ra kir leh mai ding si. Ai, ra kir duh hlah. Mipi pawl kilkhawi aw. Mangṭha. Va him hram uh maw? Nang khal. Muncho, Gohar hi ṭha tein kil aw maw? Kashim, na farnu hi ṭha tein kilkhawi awla. Awle. Duhthu na sim maw? Ai, sim hrih lo. Nang teh? Sim ding a si nain. Ral harsa tak kan tong a si hi. Kan man e, zinan tampi kan khawl zo. A ṭha. Nan theih ṭulmi cu kan khuahnuai ah leikol leimi a um. Tlansuahnak dingah maw? Ziangkim kan timlam a ṭul. Junggar pawl in teh leikol zin cu an thei maw? Thei lo nain rinlopi in an theih ding awm tawk aiin an thei tam ṭheu. Naute kha hinah in rak pe aw. Ṭha tein kil uh maw? Zainab! Zainab, ka va kir sal ding. Kir duh hlah. Kanmah in thlun men aw. In thleng zikte khi tlang liam mai ah a si. Gohar, rak ding. Kasim! Kasim! Na nau mahte fehter hlah. Gohar! Gohar! Rak ding aw! Ziang ruangah i dawi? Mansur in rak kilkhawi aw in ti kha. Va kir men aw. Nangmah lawng cu ka lo thlah lo ding. Kashim, zaangfah tein kir men aw. Khui na feh zik, bawih? Lo sim awm lo tuk. In sim awm tuk. Lo sim ai cun thih ka hril sawn. Kiak hlan lo, riak rero. Ani kha.